ngai, zui. Na ko le, za, ngai, zui. Khat vei lai, za, ngai, zui. Tuni-in ah i nuntakna ah i sinte khempeuh pen zuih ding hi pah maw. Ei pen bang hiam cih leh, bale bale kum sim tentan nei ni ei ci ahi zongin a mate, kidai pian ve aw ci ahi zong, kidai pian ve aw, hong lawh zo pian ding sia khat sam leh peuh ci mawk in ah, ei pen mite lawh ding nawn lo, i hing, a hing ai nak leh ei le ei pen tha la thei ngiat dingte hi hang. Amen. Ngasa khawina khuk sungah ci ni, man sung bangah ci ni. Ngasa a site pen a tui kilok kei le kilok hia? Kilok lo ai ve. A bangte bek kilok ai ta. A hingte bek ai ve maw. A hang a tui lok leng a hingte zong kilok mah bang a bang ci, a site zong kilok. Tuni-in ah ei kum sima mite hong lawhlawh ding nawn lo maw. Ei le ei nisim nai sima kilok ngiat dingte hi hang. Na giangte ka na ci o. Kei a hing hing na ci o guai. Kei a hing hing maw. Ok, lungdam ei. Tua leh hih bang thupi hiam cih leh hih takah thu-um mite om in ah, thu-um mite in Shama, Pasian gam le dikna a zonna zahzah in ah bang suak ding hiam cih leh Shalom nopna thupha hih takah na om ding. Hih kantan cih bang kingah lo maw. Ei lamah pen cawtet cih dan khat ki-om nuam mahmah in ah, ei lamah bang hi nuam ai ta. Hih thu-um mite kiang pan ai ta pai in ah, hiah Shama, Pasian gam le dikna kikantan nuam pahpah e. Tua ding na hi lo zaw in ah, hih Pasian gam le dikna na zon zahzah in ah tua thupha ngah ding hi teh cih tua tuni-in ah kitheisak hang. Tua leh Shama, Topa hong piak nopna thupha i ngah theih nangin ah bang lampi tot kul ai ta. Sim ni ne le vai sim, a sim hak lua hia, Shama, Pasian gam le dikna maw, khat nih thum. Shama, Pasian gam le a dikna zonna. Pasian cih banga Shama a cihte bang, za, ngai, zui. Khat vei lai. Za, ngai, zui. Khat vei lai. Za, ngai, zui. Ai ve. Za, ngai, zui. Tua manin ah mi pen nam bangzah om hiam cih leh, biakinn sung ahi zong, crusade ahi zong, tentan kah lakah mi nam thum ta om den ahi ve. Nam thum. Khatnate pen kuate kici hiam cih leh, samhang cih pawl om e, samhang cih aw guai. Samhang hih pen kala aw hi lo in ah, ei pau ahi ve kala aw. Samhang. Tuni a gen ding, siapa in ah Pasian cih teng, Jesu cih teng zui ding a cih samhang. I cih tak ciang zui dia? Samhang pawl le ve lakah. Hei, i sin thute bel hoih mahmah sam ven. Ahi hang, i cih takte bang ci? Zui lo ding cih dan maw, hang a cih nak le maw, hang cih a pa nak le. Sia aw, tua hong tung ding October kha ciangin ah siate pahtawi ding ni hi mawk in ah, sia aw, nang pen ko innkuan in ah suit a hoih mahmah khat kong leisak ding uh hi. Ahi hang ci leng leisak lai dia? Leisak lo ding ta. Hang maw. Tua ciang tuni in ah zong hang i cih lian nak le bel bang ci, samhang pawl tuni, samhang pawl le om hia? Om lo hi ve maw. Hoih mahmah sam, ahi hang ci khat a piang den kei maw. Tua nihna leuleute pen kuate hiam cih leh, Zoleng a ci pawl le guai. Zoleng. Dena Shama khiatna bang ai ta? Za, ngai, zui. Zui Zoleng hoih mah dih ve a ci pawl. Zoleng a ci pawl in ah a zui uh hia? Zui lo ahi ve. Guai, a khum khawng ngawl, Zoleng hoih mah dih ci tak ngawl dia? Ngawl lo dia kek mo bang, kam khat suah lian dingte pawl maw. Zoleng i cihte pawl. Tua leh tuni a sinte Zoleng pawl le om hia? Om lo. Siapan mi lui le mi thak ngeina gengen in ah mi thak ki-uksak Zoleng hoih mah dih a ci pawl ahi dia? Hi lo. Lamsiau Zoleng hoih mah dih ve ci pawl bang ciat a? Tu dong mah Zoleng. Mawh maisak Zoleng hoih mah dih ve ci a maisak hia? Maisak lo. Biakinn tung baih Zoleng i ci ta. Ok. Tuni in ah tua en to ding, Zoleng a ci pawl khangto dia? Khangto lo. I wish hi den kei, mate amau tua hih Zoleng hi den kei. Tua ciang a thumnate pawl pen bang hiam cih leh pahlian pawl hi mawk ahi ve maw? Ci maw, pahlian. Pahlian pawl hi guai. Amen. Amen. Ei pen bang ci pah ding, a zui pahlian ding. Ci maw, kei pen pahlian pawl hi ci maw guai. Pahlian pawl in. Tua ciang siate nong dot leh zong hi tak pan a bang ci ding. Dawng pahlian ding. Ei kisik diam leh zong kisik pahlian ding. Amen. Ei pawl pen mawhmaisak hun a kei leh na mi thak ngeina uh tawh kalsuan un ci. Hih zo leng hoih mah ding ven. Thu mah ngen ngen lai ding i ci bawk bawk e. A ngen lah hi tuan lo. A zui lah hi tuan lo. Na kiate ke nang tua tam nei kha diam ci uh guai. Zo leng pawl maw. Thauhkhan bel thauhkhan mahmah bil bel e. Khat le khat na kil. Hih zo leng hoih lo ding sia. Tua tawh mai den kei tu dong zui zo lo. Tua pai suk pai ding kei ta mete. Ye, ye, guai khut beng na tawh. Mangpha kha ni maw, zo leng ka pawl e. Hih zo leng hoih ba di ven ven ke yang a. I tuan lo mete. Nipi ni sim kithawi ding tak ciang a bang ci. Kinawt hi den ke. Kiten zawh kum 10, kum 10 le kum 5 bang kinawt hi den ke. Bang ci manlang zo leng hoih ba di ven ci. Zo leng pan a bang i ding pahlian ding maw, tuni a tua kisin ding hi guai. Amen. Pahlian pawl a ute khut lam. Ok. Ok, lungdam ei. Tua lian ding maw. Sam hang zo leng pahlian. 12 le a lang in ah. An ne ding i cih sam hang i cih takte ne dia. Ne lo ding ve. 12 lang in ah ne zo leng hoih ba ding ci ne diam. Ne lo ding ve. Ne pahlian ding maw, ne 12 le lang a zong hi pah ding. Amen. Amen. Ei pen khat veivei bang a kituat kha hiam cih ei le ei kimuhna maw. Ei le ei kimuhna. Ei mite pen hun man a kiciamteh maw, hun man lo kici. Man lo kici. Takpi maw, takpi lo. Takpi, ok. Tua leh, vanleng kuan ah. Vanleng kuan ah, ei mite bangzah vanleng lap lo a, a kileh om a. Om lo, kilap mahmah lel a hia. Hun a man a vanleng tuan ding te, man cih tak a man hi te nai ve. Tua leh hun man lote cih lungtang pen i bawl tawm hi lel a hi ve maw. Thupi sak nai maw, kai maw. Nunelte thunget Sani ni in ah nai 9 tan kinei ve aw cih tak ciang bang ci nunel in ah. Aw, ko nau tawh hi a maw. Kipai zo mahmah lo. Sani ni nai 9 pen. A yang a, a nai 9 tak ciang a bang ci, ni khat ni tak ciang a. Biakinn ah volunteer te in ah huhna tampi hawm ding hon khat om ve cih tak ciang nunel pen bang ci. A tate tek tawh nai 8 le lang ang tan si ngei nai kei a maw. Tung pai pen. Tua leh, pai zo lo i cih pen bang ai ta. Thupi, thukina koih lian lo suak ve maw. Ok, tuni a kipanin ci maw, tuni a kipanin. Topa mah ka thupisak pen ding hi. Ok. Tua leh zan a i sin pen bang hiam cih leh, mango le banana. Hai maw. Hai a min takte a pualam pen bang kha lai ta. Yellow. Yellow, a sunglam pen yellow mah, ai maw, a wai ong mah. A yang in a nahtang pen a pualam pen bang? Yellow. Yellow. A wai ong ai ve. Tate a sung pen bang? White. A tuam hi vet se maw. Ei zong khat veivei i pau le i sep pen kilamdang hi. A hia guai. I pau pen. Bang ci nupi pawl an pham dong ngei ci. Meeting a song pian ngei ngai. A taktak cia khat le nih khawng bek om kei ci khawng zong. Bang ai ta thupi ei ci sam hang a bang ci. Ei pen hai Christian hi nai lo in a nahtang dan a i gen a tuam, tua a tuam mate. Ni tak a bel an pham don te bel, na dong hiam bel thei sam kha mun dang a te ka cihna maw. Ok. Ok, lungdam ei le. Cia le sam hang ci te guai. Sam hang. Zo leng. Zo leng. Pah lian, mate. Pah lian. Ei pawl pen a bang pen. Nambat khatna pawl khut lam. Om lo. Nambat nihna pawl khut lam. Om lo. Nambat thumna. Ok, lang pah lian, lai wa ta lang pah lian. Ok, ok. Pah lian, a zui pah lian ding te, ok, guai. Ok, lungdam ei. Nasa mahmah guai. Khau pai in ce, tutung pen bel pah lian. A hang pen bang hiam cih leh, biakinn kipaipai in a khantohna cih mel om lo e. A hang pen bang hiam cih leh, i lungsim sungah ngaihsut zia, lamet zia cih thupi mahmah ve. Bang thupi ta lungsim sungah? Lamet zia cih thupi ve. Lamet zia cih takte ei mite pen bang om thei hiam cih leh, kem khawng i bawl lo a pianthak thei a tuat lo cih khawng. Tua khit takte crusade khawng kibawl kei leh nuntakna kikhel thei a tuat lo. Hi lo hi. Nisim naisim nang Lai Siangtho ka simna tungtawnin Topan hong hopih ding hi cih lungtang tawh pai ding. Biakinn ah zong kuakua in ah mate, teci a pang zongin, hun a zang zongin ah Topa pen in ah hong thungen taktak pen Kha Siangtho hi ci a tua la ngiat ding, tua lametna tawh pai ngiat ding. Topa Jesu in ah na lamdang bawlbawl napi in a bawl theih lohna pen koi tak ai ta? Nazareth khua ai ve. A hang pen bang a mite in ah um lo hi ngiat ai ciang a, ei mite pen bang hiam cih leh biakinn i pai takte bang lametna tawh pai mate. Zel aw cih tawh pai lo ding. Pai kei leng phone kiset zel ven cih bang nai a cih a pai sam leng lo cih lungtang tawh pai om lo ding. Eme khut na ta tua. Ba pai kong leng ai me bang le bang le pai kei maw le. Makai lam tena dam lo maw bang ci maw tua phone set mahmah zong zat a ite ci a pai lo ding. Topa in ah hong lawng ding hi ci tawh pai ngiat. Bang hang? Na up bangin piang ta hen maw kai ciang maw. Crusade zong tua i bawl mate, tentan zong i bawl pen bang hi ding hiam cih leh Topa in kei a dingin kilamdanna hong omsak ngiat ding hi. Shama ci kei na guai. Shama. Za, ngai, zui. Khatvei lai. Za, ngai, zui. Ei mite in bang ci mawkmawk hiam cih leh tua bang sin veve kul a i theih teng zong i zuih zawh loh pi ci mawkmawk. Shama lampi maw. I zang e tua dan a ci. Ka theih teng zong zui zo kei mawk ci e. A taktak a i theih khempeuh pen i zuih masiah tua lungnopna om lo ding hi ta hi. A hang bang, Pasian in a hehpihna tawh gupkhiatna hong piak khit takteh amah tawh lam pai khawm ding a Topa in hong deih hi. Tua leh khatna tuni-in ah Pasian tawh, Jesu Khazih tawh lam a pai nuam teng khut lam. Ok, khawl a zin khawm nuam teng maw. Tua leh tua na hih nop leh Satan khut na khah kul ding hi. Ok, volunteer ning pai ding. A lai sai mang. Ok, mah pen. Ok. Zani a kipan a mah pen mun khat mah de, extra sem. Ok, a dang khat leuleu. Pasal khat mang pai ding. Tang boy. Go. Okay, very good. A dang khat pai lai uh. Okay. Hi tawh khat nih pai lai ni maw. Ei mite kisapna a thupi mahmah khat pen bang hiam cih leh hi ahi ve. Dena ka cih maw. Tun hi pen, cin ina, Kim Mang pen banga ek tai ta, teu sawm za nia. Satan mah de, okay, Kim Mang pen dawimangpa cin ni maw. Okay, Kim Mang pen dawimangpa. Ya, Huampi maw. Okay, Huampi pen thu um mi cin ni. Hehpihna tawh gupkhiatna ngah piangthak hi ta. Huampi, tete. Tangbawi. Tangbawi maw. Tangbawi pen Jesu Khazih ci ni. Hi takah Shalom thupha pen amah tawh a omkhawm gige den ahi ve. Maw, Shalom thupha pen kua tawh omkhawm? Tangbawi tawh maw, Jesu Khazih tawh a omkhawm den ci ni. Hih pen Shalom thupha ci ni. Tuni a i sin ding. Tua leh thu um mite, Topa Jesu gumpa le honpa i san khit tak ciangin ah, ci maw, zana inn lui le inn thak mah bangin ah i sungah kua hong teng ahi ta? Kha Siangtho hong teng ahi ve. Kha Siangtho maw. Kha Siangtho hong teng ci leng, hi takah zana pawlkhat hong paito kik lai uh, Kha Siangtho maw, he Topa Jesu Khazih, tate kawm lai ta, paipih lai uh, hih pen tuni a pen step khatna kahto kik hiang maw, zana zong a review kik. A hang pen bang hiam cih leh zani na ka gen uh pen inn nambat 10 pen inn lui pan a lei laitakin ah bang teng ahi ta? Ui gilo tawh, gul gilo tawh, sahang tawh khawi ci ni. Amau phuai teng a om gige den ci ni maw. Ok. Ui gilo tua teng ci ni. Inn a hiang inn thak nei pan a lei takteh bang ci ahi ta? Tua teng khempeuh pen aman na paikhia ta un, inn thak pen a kilei khin hi ta hi. Tua inn thak pen bang hiam cih leh i pumpi, i ngaihsutna, i kha, i vekpi a. A hangin a lei pen kua? Topa Jesu. Bangzah down payment pia? 5% maw? Hello, ei 5% i piak lo na sia mahmah. Ina 100% a piak khit ci ni. In hih Efesa lian 2:8 pan 10, tuni na tua tawh pan ding hiam? Efesa lian 2:8 pan 10 ah bang na ci hiam cih leh, 8 pan 9 bek kisim ahi ve. In tua a Lai Siangtho mun en masa ning maw? Tua hi takte tua ma deuh ina hih dan en leng ci ni. Tua leh amau teng pen hiah a om den ci ni. Dawimangpa le ama i vanzat ci le sa pen hiah om den. Topa Jesu zong hiah om den. Topa Jesu na kei tawh bang danin hong kizom un ci ta? Lenggui bangin. Ci guai, lenggui bangin ci ne guai. Lenggui bangin. Lenggui bangin kizom i cih pen bang ai ta? Tuni kizom hi na den ciang kizom lo ci bang ai a? Hi lo. Bang cihna? Kizom den. Kizom paisuak ci ne guai. Kizom paisuak. Cell phone kizop dan le bang ci ta, cell phone pen? A tha bei ciang tuan. A tha bei cianga kituan, kizom zel. Tha bei lote bang ci? Kituan nawn lo. Ei zong nipi ni tha bala zel ni ni ci kong a zing cianga ei ut bang tengah tawi thei lo ding. Ei pen cell phone Christian ding kisam maw, lenggui Christian ding kisam? Lenggui Christian ding ci ni. Tua ciangina dena den cianga i sim ding Efesa lian 2:8 pan 10 ah bang ci hiam cih leh, hoihna lampi ah pai un ci ve. Tua leh hiah shalom nopna thupha ci ni. Amah tawh kilen maw? In amau paina lam pen right. Hiah no pai zong na kilen maw? Ok, na kilen deuhdeuh ding maw? Ok, ci ni. Amau tawh pai ding ahih leh Jesu tawh a ton nop leh a bang cih kul? Satan khut a khah kul ahi ve. Ahi hanga ci ni, nang na len kik o maw, hi lamte. Na len kik o ci ni. Ci leng hih danin ahih leh tu laitak tapidawte dinmun pen bang hiam cih leh, a Jesu la len, i mihing nuntakna lui la len veve. Ci ni, huampi mai mete. Huampi pen hong piangthak ta i cia bang ci, aw Jesu aw, kin luah in, Kha Siangtho aw, ka sungah nangman hong luah ta in ci, ahi hanga bang ci hi lamah, tua nu nong hi cih vial mahmah bel maisak bel lo ding kai ve ci bang, ahi cianga bang Satan khut a len hi gige ai ve. Satan khut a len hi gige ai ve. Tua cianga bang khawng hi lai ta, nupi pawlkhat bang, bang khawng phulphul thei lai hiam cih leh tun ta nih le thum bang nei ta, i mo pawi lai-a khedap 1000 nong leisak lo ci bang. A lungkim lo. Honpi khat na om e maw? Tua ta cia bang khawng om lai, a sungah bitterness ci, na sakna ci ne, na sakna cite pawl, ka nu ka pa na kei hong it lo hi, hong dayusai lo hi, hong khe lo hi ci khawng a sungah a om le bang, hih Satan khut a lenlen ahi ve. Ahi hang Jesu pen a paina lamah hih lam paipai ta i cia bang ci. Ok, kilen dih le, kei ka na, kha tawn lo dih, kha tawn lo dih, kha tawn lo dih. Ok, ok. Nang ua lam na zui zawh le bang ci kul? Kha. Kha e. Tua i cianga bang ci hiam cih leh, ei mi i thanem pahpahna pen bang hiam cih leh, Jesu khut len nuam napi in Satan khut khah sawm lo. Tuni hehna khawng na ngaihsutsut leh na theih loh kal a hia, gul gilo, tua teng ahi ve. Johan lian 10, a neu 10 ah bang ahi ta, guta pa in ah bang ci ding? Gu ding, susia ding, that ding. Ahi hang ei thu mi ci len ken ka lai, hong gu dingte guta pa mah in ah om ciang cin ke mawk e. Tuni in ah ci mawk guai, Jesu khut len a khual na zin nop leh Satan khut khah in. Amen. Tua lian ding ahi ve, tuni in ah i buaibuaina tua e. Upate nong hi ci bawl vial mahmah ve. Ci khawng hi le pen bang ahi ta. Hiah a kizom pah dide lai. Satan lam tawh kizom pah dide. Ahi a guai. Meeting khawng tak cianga kei agenda sun peuhmah kan kuat den kei ci khawng hi bang. Hi pai ve. Biakinn pai in kei deih late kisa lo hi bek sa peuhmah kei ci khawng lo. A khut len na suakta lo hi bang. Maw kihen pah mah lo hi bang ahi cia. Lem lo. Ahi dia. Mawtaw hawl in ah ka zi in a nung pan ah hawl thei ngap lo, saisai cia hi. Ya hehna Satan khut len ahi ve. Na zi in sai leh, aw, hong lunghimawh hi ci ta ding. Tuni in ah i khah ding tampi tak om ahi ve maw? Amen. Tua hi ve. pen bang hiam cih leh crusade la kibawlbawl mah ve aw. Tentan la kah mahmah, kahkah ve aw. Bang dinga sam hang le zo lenga om om ka le kici le pen na theih loh kala kua len gige na hiam cih leh Satan na let khakna om ahi ve. Den ciangin ah group homework bawl ngiat lai ding maw, ei ngiat in ah bawl ngiat ding, tua hangah hihte a kilei hi na maw. In tua bang munte ah Satan khut len kha lai hiam ci. I tel le guai. Hehna ci khong Jesu khut letna maw, Satan khut letna? Satan. Lungtomna e le? Lunghihmawhna e le? Satan khut letna e ve. Lunghihmawhna pen Kha Siangtho gah lakah kihel lo hi. Pawlkhat bang, nupi pawlkhat bang ci, kei maw lunghimawh vai pha deuh ci le a pa min hi lua, kei zong ci pah mah lai ciangah tua hi min pen lunghimawhna Satan khut. Pasian in bang ci, ka kamciam ah mate om un, vana leng vasate en un ci napi en, en lo in a bang en, datsiman khawng en in, datsiman piang a khang le nu voi i Joe Biden pute pan i ham siat lo maw. Piang a kiam le pen nuai nuam si mawk ci. Ei a pen datsiman tunga kinga dingte hi lo. Bang tua kinga dingte? Vantung, amen. Halleluiah. Tua ding hian, zan in ah Gaby i nu in ah bang ci ta, bang tua kingai ta? Faith, upna, Lai Siangtho. Mate, a lunghimawh sima bang man ci ta? Tua savun Lai Siangtho man e. Ei pen i lunghimawh sima bang man, phone man in, i cia, i buaina khong i mangngilh thei, in nanga thai suk thai tawh a nga, phone a bang ci, ni nanga i veng ten state nanga pen ei inn sanga hoih zaw, a kiman zaw na lei lai lai ciang a, lungnuam lo, hasa tektek i lai a maw, in biakte tawng phei pong mawk, in hih bang khong bek i neihna e lo, nang na na sep nop loh man ai ve, ci phei lai pong in, tua na ni lo mate, tua i cia tuni in ah, ci ua le, Jesu khut na len, Jesu khut len a. Lam na pai nop leh. Shalom thupha. Lungnopna. Na ngah nop leh. Kua khut khah ding? Satan khut khah ding. Satan khut khah ding. Satan khut pen a khut bia bua a mul thia thuak a le pawh a dawng lai ve cin. Tua na nang pai khol lo. Heh giugiauna khong tong pai. Hazatna tong pai, mi tawh kitehkakna khong tong pai lai ve. Numeite va dia mi tawh kitehkak thei mate. Tuni kikhop tha dah lua bang hang, ka puan silh diam lo. Ci bawk bawk in a la. Amah i closet sunga dim ci taka dim. A koih ding cia, a koih na ding mun om lo. A silh ding cia la silh diam lo i sa. Hei, hei, hei. Mami mo. Mami ko te kula. Tua ciang, tuni a kipan a pen bang hi ta ding hiam cih leh, mate, Jesu khut len dih leh, manpha i sak khawng kikhel kul ta e. Amen, amen, ahi diam? Ok, Jesu zia bang a kalsuanna hi ta e. Topa'n thupha pia hen o. Ok, khatvei lai, Jesu khut len a. Shalom lampi na ton nop leh. Shalom thupha na ngah nop leh. Satan khut khah in. Shama. Shama lampi. Na tot kul ding hi. Ok, lungdam ei, Topa'n thupha pia hen o. Tun i sep ding tampi tak om lai. I zia le maw. Kitel mah dek guai. Ka le lai sa nop sim ding maw. Ok. Ephet i sim ma deuh in ah hih USA a minthang mahmah pa ci ni. Hih a ne ngei teng, hih aksa ne ngei teng. Na airport ah zong a ve Chick-fil-A. Ne ngei a? Ok, ne ngei na khut lang. Ok. Nipi ni sun a ne ngei teng khut lang. Nipi ni sun a ne ngei teng. Om lo i maw? Ahi a guai. Nipi ni sun a a ne ngei om lo. A hang pen bang hiam cih leh nipi ni a bang ci amau? Khak uh ahi maw? Hih pa i gen thak ngah mahmah pen bang hiam cih leh hih hong sim pak sak vua mate hih khet, my brother ci, hih panin a maw? Closing our business ci maw? Simsak aw le, vekpi in a Mang lai sim khawm ding le, khat, nih, thum. Closing our business on Sunday, the Lord's Day, is our way of honoring God and showing our loyalty to Him. Okay. Nipi ni, a zo lai zong sim ni le khat nih thum. Nipi ni Topa ni-a sai ka khak uh pen Pasian ka pahtawina uh le ama tungah ka cihtakna, amah a beel tinten mi ka hihna uh ka lahna uh hi. Amen. En pen khat veve pen bang ci. Zosian video, mate, phone khawng pan, YouTube khawng pan, ahi zong Netflix khawng pan, Zosian ka khat nai ni pen pammaih sa lo. Ahi hang a biakinn ah nai khat le lang nai ning sanna le bang ci tawkang kei e, pammaih sa kei. Tua pen omsak lo ni tai maw. Phone etna tawh nai khat bei ding hamsa sa lo na piangin Lai Siangtho minute 3 sim ding pen hun ngah lo hi thapai den. Tuni-in ah hih Chick-fil-A sai nei pa pen a kipat tung mun ah Nipi ni khak ding hi uh a cih takteh, Nipi ni a hih fast food te khak cih bang mahmah pen na khot penpen ni ding uh hi. Na khak uh leh na sai uh pen piuh in teh a kicing hi a teh. Ahi hang hi lo, hih pen Topa ka itna uh leh Topa ka belh tintenna uh, ko i nuntakna pen ko sep zawh man hi kei, Pasian a ding hi ci-in ka kipiak ngiat man un ah. Amen. Ci-in ahih takteh tun a billion, a billion a tampi takin ah nei in ah, Chick-fil-A pen tun airport nangawn ah a om ahi ve. Ahi hang Sunday ni pen zuak lo takpi uh e. Tua leh tuni-in ah hih takah i pai pen supna maw, metna? Metna. Metna. Tuni-in ah hong piakhia nek ding dawn dingte pen supna maw, metna? Metna. Tuni a kipan ah i kammal laih ding ve. Topa a dingah i zatkhiat peuhmah, thu i ngetsakte zong, mate, tuni bang ahih leh kua i tang piakhia? Pamung. Pamung. Pamungte tuni-in ah tentan a dingin ah hong piakkhiat uh a sum a bainate ci mawkmawk lo ding. Pasian a ding piak pen supna baina mal khat zong om lo lai ding. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ahih man Pasian a ding i hun i piakte zong supna baina hi lo. Amen. Hih pen vantung dong a kholna, mate. Vantung ah na sum uh na khol un, na hun uh na khol un cihte pen tua thupi mahmah hi ve. Amen. Stock a na khol uh leh kah zel, kiam zel hi ve. Nung lam bang a pen bel stock khang ahih ciang a stock a a ong ziaziate pawl pen tun bang ci ta, hamdai kei ta. Stock a na khol leh kah thei kiam thei ve. Ban nangawn hong tihcha lo. Ahi hangin ah Pasian a dingin ah na sep khempeuh pen metna vive, mate. Topa a dingah i piakkhak pen ei hampha penpen. Tua ciang tuni a kipanin ah thu i ngetsak takte zong bang ci ding, piakkhiatna pen supna baina cih kammal zang lo ding. Amen. Tuni a pen bang Pamungte bang ahih leh na hamphat mahmah uh hi maw. Topa tuni-in ah khaici tuhnate uh thupha hong piaksak inla, ei ci pah ding maw, tua bek ta ding. Ci ding guai, Topa dingin ka piakkhiat, ka zat khempeuh supna baina hi ngei lo hi. Supna baina hi lo hi cih na khuak na theihsak takteh na khuak in hong thang lawpsak ding ahi ve. Amen. Tua leh tuni a kipan Pasian tawh kisai a bang kammal zang lo ding? Supna baina. Okay, supna baina cih pen zang ngeingei lo ding. Hih pen great investment ahi ve. Investment a cih takteh bang cih nai ta? Khaici tuhna hi mawk ahi ve maw, khaici tuhna hoih penpen ahi ve. Mite sikhuan takteh Pasian a dinga ka hun zat mahmah kisik ing a ci khat zong om nai lo. Supna baina i cih taktak pen bang hiam cih leh, nang mawtaw nei in ah, na gei-a in hong kheng ahih ciang nang zong bang ci, khengval nuamin na tai leh ticket ngah, tua pen supna baina hi. Tua te khawng pen vantung a ding na thaman hi peuhmah lo. Okay, tua ahih ciangin ah, amen. Supna baina i cih pen tua na hi het lo. Tua ciang tuni a kipan Pasian a ding pen supna baina hi ngeingei lo hi. Amen. Kikhopna khong pammaih sa lo ding. Ei pen kikhopna khong leh thuzaksakna khong sau leh, ei te bang hi den kei hiam ci. Kikhop takpi nangawn a hehsa ci a om zen ahi ve. Kei deih late la kisa lo a bang dia thuzaksakna kikhop thei hi lo. Tuni a kipan tua ngiat zong laih ding hi hang ci. Maw, Chick-fil-A pa tungtawn in ah, aman Sunday ni a khak ta leh, kal khat in ah nai bang zah mai ta? Nai 168 a mai ve. Nai bang zah mai ta? 168. Okay, 168. Ei nasep pen kal khat nai bang zah sem? Nai 40. Nai 40. Ai ve maw. 168 pan nai 40. A cheng pua semte bangzah sem lai? Nai 20. 60 ci mai ne, tampi a sem ding na maw. 60 sem. Bangzah cian lai? Ok, 108. Ihmut hun bangzah? Nai 8 maw. Ok, nak ihmut mahmah ding ci ve, nai 8 ci ne. Phone sawk hun tawh gawp leng nai 8 maw. Ihmut taktak pen nai 6, nai 5 khawng. Phone sawk hun tawh le pen nai 10 khawng ci ne. Phone sawk hun nai 8 ci mai ni maw, generous mahmah ni. Nai 8 hi leh, 84, 56, 56 hours. Bangzah? 56. Nih, tate bangzah cian lai? 52 cian lai ve. Tate an nek kipuahna bangzah cian lai? An nekna. An nekna le tuibuk paina maw? Tuibuk paina pen a taktak minute 5 khawng man. Minute 3 khawng zong man. Phone tawh ne tote nai lang bang sawt thei. Ok. Ci bot bot thei. Tua teng an nek a tuamtuam teng ci ni maw? Ni khat in ah nai 4, nai 3 pia mai aw, nai 3. Hi leh, nai bangzah? 21. Thum mun sagih bangzah? 21 ci ni. Bangzah nei lai? 31 a nei lai nei ve. Bang hanga i hun om thei lo den? I hun awng koi ci zat i hiam? Ok. Tua leh biakinn ah i zat taktak pen nai bangzah? Nai 2. Nai 2. Biakinn ah pen nai 2 zang Sunday. Tua lote ah bang zang? Tua lo Pasian a tawh kisai. Tua ciangah zingsang simin ah hih nai 30 val ci ni maw? Tuate a tuamtuam a dingin ah ci ni. A tuamtuam a dingin ah nai 10 bang dok lai le cin. Nai 20 hul silsel pen a kingai ve. Tua leh Pasian it mahmah ing ci ding e. Ok, Pasian it mahmah ing ci dingin ah, 168 pan, ni khat in nai 2, kal khat nai 2 tak kong pia ve ci leh, ei pen mango Christian maw, banana Christian hi ding, i kampau leh, i sepna kituak maw, kituak lo? Kituak lo. Tua ciang i naite zong den ciang a tuak pak kik ding maw? Ok. Tua leh tuni a hun i piak pen tam lua i sa a, Pasian a ding tawm i sa zaw a? Tawm sa zaw i maw? Ok, vai lungdam ei le. A ban gen to kik ni maw? Tua ciangah hih Chick-fil-A pan ah nai 24 pen kal khat in ah nai 24 pen aman na pia ngiat ahi ve maw? Nai 24. 168 ahi leh ni khat Pasian a dingin ah a piak ngiat kal khat in ah ni khat bup ta. Tua ciangah kal khat bup, kal khat ah khat vei ta an pham dong a na pai phial dong a pen phamawh lo maw? Ok, 200 na i cih maw? Tuni a ka dak teng khut lam ni maw, ka dak teng. Ok, lungdam eng dong di maw le maw? Inn khatna. Inn khatna na pai takteh a gei panin ah ngapik kan gim, ahih kei leh khaini, ahih kei leh sahdah ci khawng nam leh a sungah kua teng teng ding, inn na om ah leh Mangkangte teng ding maw, kuate teng zaw ding? Kawlgam mite, ai dia? Ok, Kawlgam mi ci ni. Tua leh inn nihna masala gim nam mahmah leh kua teng nam a, Mangkangte mah teng dia? Kalate, ok, mane kala siam mahmah Kawl Kalate. Ok, gatam nam vauvau leh le. Kuate teng in om ua le? Zomite, ok. Ok, thawhbat gim nam leh le kuate thei ding? Sushi. Ok, thawhbat, ok. Ok, ciai zong maw. Tuate inn ngana le. Hehna, lungtomna, mawhmaisak lohna, nuakna cih khawng. Ci taktak a nuakna hi lai maw? Nuak mawkmawk nai lo. Ci taktak a nuak ngei ve guai. Ci taktak a nuak, nuak ciatciat hi lai ve. Tua nuakna pen tawlkhat sung bei in ah, a kik te nuak kik leuleu ci khawng lai maw? Ok, tua dam ci tak gen to lai ding. Tua pen dawimangpa milui ngeina. Na hi citciat a i sungah mawh tena. Tua khit teh inn gukna bang, itna, lungdamna, lungduaina, pumpi ki-ukzawhna, hoihna, biakpiakna, phatnate om zihziah le Pasian Kha Siangtho Jesu mithak ngeinate hi cihna hi guai. Amen. Tua le tuni-in ah nang inn sungah hih inn nganate om kha hia? Tua le hehna a om sim a bang a laklak hi ta? Dawimangpa ka sungah teng lai hi a cici a laklak hi lel hi ve. Facebook khawng ah i lungkim lohna khawng i at takteh, kei khasia lo mahmah ing, tuate ci heh lo mahmah ing ci takteh bang cihna? Kei mi lui ngeina nong zo mahmah hi ci-a a pho laklak hi lel hi ve. Tuni a kipan bang omsak ding? Itna ci kei ngai le guai, khat, nih, thum. Itna, lungdamna, lungduaina, pumpi ki-ukzawhna, hoihna cihte sung panin ah omsak ngiat ding hi hang ci maw? Hih en nuam hang. Dena i hih masak a, ci-in ah exercise i bawl in ah, i khut hih veilam a tunglam pen, veilam a nuailam ah i koih takteh a nuam hia? Nuam pak lo. Ahi hang hih zomsatna pen thupi hi ve. Hih New York a Niagara Falls maw, in ah a pai ngei den khut lam. Hih pa pai ngei maw, hih Niagara Falls, Canada tawh nesat lian in maw, in tua takah tun zong a hoih mahmah khat hi in ah, na pai le uh cin. Tua takah hiah en leng bang om hiam cih leh, hih lam pen US lam ci ni, hih lam pen a langkhat ahi ve. 1847 in ah amau lei dawh sawm uh. Lei dawh ding ci leh lah bang ci hiam cih leh, amau pen hih takah tui kipek zo lo, tui hak lua. Tembaw tawh pai ding ci leh lem lo, gunkuang tawh ci leh lem lo. Amau i ngimna pen bang ai ta, bang dawh ding ai ta? Lei dawh ding ai ve. Lei i cih pen a to ding kideih maw, a to lo ding kideih? A to ding kideih ai ve. Tua leh a to ding kideih ahih ciangin bang ci hiam cih leh, engineer pan ah bang le bang le lei dawh nuam ahih manin ah laileng khah kidemsak ding ci mawk ai ve. Tua lei le laileng khau bang kisai i cih tak ciangin ah, hih tak pan ah laileng khau amau na khah ngeingai in ah khat a pen hua lam a singphung ah na kibang laileng khau. Tua le a kik takte bang ci, tua laileng khau sanga a sah zaw, tua tungtawn a khat khah leuleu, nih khah leuleu, thum khah leuleu, tua sanga khauh pai zaw khah khah khah, a tawpna bang ci, lei nangawn, the bridge built with bang, a kite a cih takte, lei pen laileng khau tawh a kilam a kipan masa ahi ve. A kipatna laileng ngiungeu bawhtah hamsa dia, hamsa lo te. Ahi hang lei a om takte bang suak hiam cih leh, lei a om takte mi tampi tot zawh om ahi ve. Tua mah bangin ah tuni a i zongsatna i cihte zong laileng khau dan ngiungeu mah pan a kipan ahi ve. Nidang a cell phone tawh, a suah tung lian a cell phone a manpha om hia? Om lo ahi ve. Ahi hang a khat vei va en nuamsa, nih vei va en nuamsa, thum vei va en nuamsa, li vei, nga vei, a tawpna bang ci ta? Cell phone bang ei tawh om lo khak a i mangngilh khakte bang ci, ui meikang i bang ve le, kome ka phone kome dek pai khe ni ta mate. Tua pen zongsatna khat ahi ve. Tuni in ah tua mah bangin ah zong Pasian sungah zongsatna hoih, mithak ngeina pen kipan thei ve. Tuni in ah kipan pai ve guai. Amen. Amen. Pasian sung pen nuam ngiat hi ci guai. Khat vei lai, Pasian sung pen nuam ngiat hi. Tua mah bangin ah tuni in ah zongsatna thak koi cih ding hiam ci, tua a en ding hi hang e guai. Tua leh den a i sim Lai Siangtho maw? Tuni in ah hih kal thum den ciangin ah suan ding hi hang. Sim ni le vekpi in ah, note upna hangin, khat, nih, thum. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin amah hi loin Pasian hong piakkhiat ahi hi. Note hanciamna tawh amah hi lo na hih manun na kisialh nading uh a om lo hi. Ok. Ei lamah gupna thu kigenpihte Efesa lian 2, 8 le 9 bek kigen e. Ahi hang 8 le 9 ciang tawh a kizom suak, a kikhen thei lo pen Sawmna ahi ve. Gupna kingah khit takteh ei lam bang hi leh, hei, Kim Mang, Topa Jesu kha um hia? Um mah. Na mawhna teng tangin a si ci na um hia? Um mah. Ei, Piangthak Cin, tu na ut uh na mang pen bel vantung ah tu na ci mawkmawk e. A taktak piangthakte Topa i ngimna khat a om ahi ve. Lai Siangtho na ut ut in om in cihna om lo e. Hehpihna tawh gupkhiatna kipiakna. A hang pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho i sim takteh a lian 2, a neu 8 le 9 bek kisim. Ahi hang 8 le 9 pen 10 tawh kikhen thei vet lo. Sawmna sim ni leh, because bang hiam cih leh, eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah kampat hoih a nei dingin a hong bawl ahi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi. A na ngaihsut kholhsa ahi hi maw? A Manglai tawh sim lai ni maw? Manglai le Greek. For of him, khat, nih, thum. For of him we are workmanship, created in Christ Jesus to good works, which God did before prepare, that in them we may walk. Tua sungah lampaina, dena Jesu Khazih tawh lampai khawm dinga, a hoihna a pai khawm ding, good works, gamtat hoih a nei ngiat dinga hehpihna tawh kigumkhia ahi ve. Amen. Amen. Gamtat hoih a nei ngiat ding ci uh guai. Lungsim hoih a nei ngiat dinga hong kigumkhia hi ci uh. A pau peng ding kigumkhia hi lo maw. A kheltat ding kigumkhia, a nuakhat ding kigumkhia hi lo. Ci uh guai, a nuakhat ding kigumkhia hi zenzen kei. Lungsim hoih a nei ngiat ding kigumkhia hi. Praise the Lord. Tua leh Rom a lian 8 a neu 29 hong simsak uh leh, Rom a lian, Lai Siangtho i pawlkhat zenzen hia? Kei lungdam ei, a pawlkhat zenzen den maw? Ci ni. Tua Rom a lian 8 a neu 29 maw? Kei na teng pan. Tua ciangah ei hong kihilh dan khat pen man lo e. A hang pen bang hiam cih leh, youth camp khawng kibawl tak cianga, ni li sung mah kibawl leh, ni thum sung pen mawhna thu bekbek kigengen, kigengen in, a ni lina takteh, ei, Topa sun gum ei ci ziau ei cianga, hong gup khit teh bang ci, nang si lecin vantung ah tung dia, tung ding. Hi ziau ei cianga, tua leh, tuni-in ah, ei lakah a si om hia? Om lo hi ve. Vantung ah tung om hia? Om lo. Tua leh, i pianthak khit leh vantung gam i tun ding kikal koici nuntak ding cih hong kihilh nawn lo maw, kai cia bang ci. Piangthak pipi bang ci, i sungah Kha Siangtho om khin, i Kha Siangtho a om khit nak leh a gah zong a om khin ahi ve. Amen. Itna zong a om khin. Lungduaina zong a om khin. Amen. Tua ciah itna nei pipi mi a muhdah, mate, mi lui ngeina muhdahna ki-uksak zenzen lo ding, lutsak zenzen lo ding. Amen. Amen. A lungduai pipi lungtom dana hang kaka lo ding. Amen. Lungsim hoih pipi a nuakhat dana om lo ding. Tuni-a tua ngiat ding, ei identity ngiat maw? Amen. Okay, ready maw? Rom a lian 8. Neu 29. Pasian Tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theih nadingin Pasian in a teelkholhsa mite a Tapa tawh a kibang dingin a sehsa ahi hi. Okay. Kua tawh kibang ding ci ta? Jesu. A Tapa cih takteh kua Tapa hi ta? Pasian Tapa. Pasian Tapa tawh a bang ci ding? Kibang. A kibang ding, a kisun ding hi zen ko. Amen. Na ke teh ke ci dih, nang kong et teh. Topa Jesu tawh kisun lua teh. Na mi git dan. Na pau zia. Okay. Na gamtat zia. Na lungduai zia. Biakinn kithawi sima nong et dan pen. Biakinn kithawi sima nong et dan pen Topa Jesu zia tawh kibang maw na ci. Traffic jam cianga, mi puai khawng cianga na kampau khiat mahmah pen Jesu aw bang hi maw. Amen. Hei, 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 ka lai. Ki wala de, toi me ka gaya te sukhan te te khol lam. Okay. Tua ciang, i nuntakna sungah i pianthakna a hang pen maw, Dente kal thum i suan masiah pen tua kibang lo ding ci tua kal thum thusim pen den cia gen ding hiang maw. Tuni nuntakna pen kilamdang mahmah ding. Khatna ah dena peripateo ci uh a le ka peripateo maw. Peripateo ci hi lo in, tua pen bang hiam cih leh Pasian tawh lampai khopna. Mate, deninah ni huampi pen hi tak ang ding ai ve maw. Ok. Pai kik ua dena teng. Nangmah thupi mahmah. Hih i tel mahmah masiah pen ei pen a lungtomtom hong kisak a. Tua ciang ei mi lai-ah siamten bang ci a diam ci. Lungtomna pen i neihsa hi a, lungduaina pen i sin tawmtawm ding hi ci na hi lo. Lungtomna pen Satan a hi a, i khahkhiat ding, i lutsak loh ding hi zaw hi ci maw. Tua ei pen level khat a kahto ding ta. Ok. Lungdam ei. Ya. Very good. Ok. Volunteer nih kisam lai a, khangnote ning pai lai uh. Ok. Nih. Ok. Ya. Tun mah pen Pasian lamang hi tai ve. Ok. Ok, ya zong maw. Ok, ya. Thumpa. Tena bang hi ta, Topa Jesu, Pa Pasian, Kha Siangtho ci ni maw. Amau teng. Tua hi teh thu um dangte ai leh, he lo thu um dangte khat om lai. Tua pen i innkuanpih ai ve. Koi thu um dangte khat, khat volunteer khat hong pai lai maw pai. Tuni pen cim man hun niam vet lo ding zen ai maw. Ei pawl pen bang ai ta. An ne khin leng i mut suak le cih lungtang suak peuhmah lo ding ei sep ding tam. Tuni pen cio bai kilamdang ding i cio bai. Tutung i conference pen kilamdang ding na cio bai. I crusade pen kilamdang ding i na ci ngen maw. Alai. A pen nidang le pen siatte na cilpuan kai zen ang gen ding. En phone i sawk nop le sawk ding. I na i ngaihsut nop le puan kisawm nai lo a ci bai zong lo. Kong pai ding a, inn kong phak la khak mang i la ci hong. Ngaihsut kawikawi pong mong tua dan ni lo. Nuntakna khelna om ngiat ding. Amen. Zan ni a, ka Facebook a like kua teng nong pia ta tam ci khang. Pawlkhat in amau a te pian kei ciang pia lo ci vet kei. Amau ten kik ta dian pia vet lo ci hong. Tua hong ngaihsut nawn lo. Tuni na a lam. Amen. Amen. Ok. Ok. Tua leh. Cio le, cio le. Thu mi. Topa Jesu. Tua khit teh. Pa Pasian. Kha Siangtho. Tua khit teh. Thu um mi maw. Thu um mi. Tua ciangin ah i pianthak khit takteh bang suak ta hiam cih leh Topa Jesu pen hong gumpa cih bek hi nawn lo. Bang suak ta hiam cih leh dena Rom a lian 8 a neu 29 ah simkhawm dih ni guai, en zong maw. Pasian Tapa, khat, nih, thum. Pasian Tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theih nadingin Pasian in a teelkholhsa mite a Tapa tawh a kibang dingin a sehsa ahi hi. Pasian Tapa thu um mite khempeuh lakah a bangci ci ta? A upa pen hi mawk ahi ve. Unau pen kibatna om ding mawk ahi maw. Ci mawk ahi na gia te Jesu tawh kisun dia Topan a hong gupkhiat hi ci mawk ahi. Satan bang zel ken. Hallelujah. Tua ding hi pai ve. Ei pen Jesu tawh kisun ding ding pen Satan lungsim pua mawkmawk ei dei lo. Tua ciangin ci mawk ahi, Topa Jesu pen i upa hong suak ta ci mawk ahi. I upa mah tawh kibang. Tua khit teh Pasian pen i Pa hong suak ta. Ok. Pate tawh kiho khawng nuam a sa lo ci khawng. Pate inn khawng nuam a sa lo pen kua lungtang hiam cih leh tapa taimang lungtang ahi ve. Kikhop khawng nuam a sa lo khawng pen bang? Tapa taimang lungtang ahi ve. Kikhop ding tak ciang a haksa sak kei tu ve kikhawm in a khat vei sung kikhop tak teh. Tu pen makaite pen lungdam ngel in ci pong mawk dan a om pong ding lo. Ei pen ka pa inn mah nuam pen hi, ka pa tawh kiho mah nuam pen hi cia tapa taimang cia kik tak teh mah teh. Pasian pen i bang suak ai ta? I Pa suak e. I Pa ahih ciangin i bang cih kul hiam cih leh ei ngiat in a zong i bang cih kul, ta hoih kul ahi ve. En Pasian ta i cih nak leh, Pasian tawh gamluah cin, bang ngah ding ka hiam cih lungtang in, tua bang ngah ding ka hiam cih lungtang bek hi a, kei ta hoih ka hiam cih lungtang i neih kei leh, tapa taimang lungsim. Ok, ci ni. Tuni ah mah pen hausa ci pang mai ni. Hausapa i tapa. Maw, hausapa i tapa leh ci ni. Nidang a damiah bu thong a sem, thong a kingei ci ni. Thong a kingei hi tapa in ah, akgu khawm leh kua kimawhsak zaw ding, hausapa maw, ahih kei leh damiah bu pa? Hausapa. A pa kua min sia zaw ding? Hausapa. Hausapa, bang hang a hausapa? Hausapa pen amah justice mate, amah pen a thuman ning kim lai ci mate. Tua ahih manin ah i pa khualna tawh nungta ding. Amen. Tua leh sangsiapipa tapa leh lokhopa tapa lai kikhawm leh sangsiapipa kimawhsak zaw ding maw, lokhopa kimawhsak zaw ding? Sangsiapipa. Bang hang a? Ama sia hi lawm. Ama sia hi lawmlawm, bangci ding, a ta bangci lo hiam? Tua leh Pasian tapa khat leh Satan i tapa a piangthak lo khat nasepna kitawng leh kua kimawhsak zaw ding? Pasian tapa hi ka ci pen maw? Piangthak hi ka ci sawnsawn pen kimawhsak zaw lai ding maw, maw? Tua ciangin ah tuni-in ah i pa khualna tawh nungta ngiat ding hiam? Amen. Na gen a ci maw, vantunga om pa khualna tawh nungta ni. Vantunga om pa khualna tawh nungta ni. Ok, tua leh tuni paina lampi ta maw? Hih pen a thupi mahmah khat hi ta hi ve. Dena i gen tun hong kitel mahmah ta ding maw? Hiah, bang hang hiam cih leh, ci na sim bawk leh. Bang hang hiam cih leh, eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin maw, hiah, Jesu Khrist tawh a kipawl hi ta hi ve, huampi pen maw. Nidang ah pen, amah pen kua, hiah, Satan tawh. Ci ni maw, Satan tawh, ci leh sa tawh kipawl. Tun Jesu tawh kipawl ahih ciangin, bang ding a hong bawl ci ta? I nuntakna ah gamtat hoih a nei ding. Tuate, eite pen, eite omzia dingin ah a na ngaihsut kholhsa ahi hi. A nuai ah pen bang hiam cih leh, we may walk a cih takteh, kua tawh kipawl ding ci ta? Jesu tawh kipawl ding. Denin ah Jesu khut na len nop leh kua khut khah kul ci ta? Satan khut. Tua ciang bang ci kul? A khut khah ngiat ding. Tua ciang bang i cih kul hiam cih leh, Satan pen phiatsa i piak kul ngiat e. I mitlui ngeina pen phiatsa pia ngiat ding. A gilo teng lungtomnate bang ci ding? Phiatsa pia aw guai, lungtomna kei a hi nawn kei teh ci aw guai. Tua khit teh bang hi lai ding? Nuakna khawng kei mi thak zia hi kei ci aw guai. Nuakna khawng mi thak zia hi kei. Naucin kawm ah han zuahzuahna khawng mi thak zia hi kei na ci aw guai. Tuate phunphunna khawng zong kei zia hi kei ci aw guai. Inn lei lai ah lungdam napi in inn bil pia ding ci a phunphunna zong. Tua zong kei zia hi kei. Tel le guai. Tua ciangin we may walk ci maw. Peripateo ci le guai. Peripateo a cih takteh tua lam paina pen bang hiam cih leh, amau teng tawh a paikhawm ding ahi ve. Amen. Tua khit takteh Kha Siangtho pen eite a dia lamlakpa, huhpa hong suak. Tua khit takteh thu um mite pen ei a dinga i sanggam hong suak hi guai. Amen. Amen. Thu um mite pen Khazih sungah bang i sanggam ahi ve. I gal hi lo. Amen. I kidempih hi lo. Amen. Amen. I kidempih lo hi ve. Khatvei thu um mite pen na kidem kha thei e. Kawlgam khawng pan a one-set vaikhak in ah, ei vaikhak pen na tung hak deuh in, ei silh nop pen a nung nipi a, i gelte khat, inn vengte khat in hong silh lian ahih ciangin, ei a hong tun takteh bang ci, silh nuam lo ci pong khawng pen khiatna om lo e. Thu um mi ci lo, thu um mite pen kidempih hi lo a, i unau sanggam hi. Thupha lah nadingin, thupha ngah mede, thupha. Bang hiam cih leh i nuntakna sungah i milui khat hong lut nuam e. Tun biakinn bang kipai tek ci ne. I theih loh kal khat a i parking thu na ngei khat om ahi ve, hiah guai. Tua a khat in na thusak leh pen nop kisa lo pong te. Ai kei leh biakinn ah zong i tut na ngei khat om pong e. I tut munna khat om in ah, tua khat a mi na tut leh pen bel a thadah a zo pawl khat zong om thei. Ai hiah guai. En tua dan hi sak lo ding maw, thu um mite pen i bang cih kul. Tua ciangin ah, tuni in ah, eite pen gamtat hoihna lampi ah a tawn ding hi ve. Amen. Tua ciangah hih a dang tengteng kipawl lai dia. Kipawl nawn ngei ngei lo ding. Ci la, kipawl nawn ngei ngei lo ding. Ok. Kipawl nawn ngei ngei lo ding ci. Tua hi ngiat e. A zenzen in ah huampi in ah ci ne, hih lamah a om leh. Lungtomna cih bang a om leh, bang hiam cih leh Kha Siangtho in zong na gen ahi ve. Tua pen Lai Siangtho tawh nisim in ah hih a lungtang ahi zong kammal pen a kidimsak det ding. Tua hi leh bangci ding hiam cih leh, kei lungtom ngiat hi cih leh. Kei lungtom ngiat. Ok, kei lungtom ngiat hi a cih lai teng pen hih a dang tengin amah huh thei lo. A hang bang hiam cih leh, nang i lunggulhna zahzah pek a. A hiang a, ci leh kei. Kei. Ka sungah. Ka sungah. Kha Siangtho. Kha Siangtho. Teng khin hi. Teng khin hi. Lungtomna pen. Lungtomna pen. Mi lui hi. Mi lui hi. Ken deih nawn keng. Ken deih nawn keng. Ok, a cih lian leh bang ci no teng in ah, amah pen kai pah ding in ah, ai tos tos sawk pah maw. Tua ciangah, amau teng kizop dimdiamna pen bang hi ding hiam cih leh, lenggui kizopna ahi ve. Amen. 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 Lenggui kizopna. Bang khat hi lo maw, lenggui kizopna ahi ve. Tua leh, ci ne, tu laitakin ah, thu um mite bang dinga i van gik den hiam ci maw. Minute 4 om lai manin ah, minute 4. Thu um mite pen van gik om in ah, pawlkhat in ah worship sung khawng ahi zah tawntawn takte, aw, i van gikte Topa mai-ah suah ding hiam? Topa in ah kineihna deih lo. I hih banga pai lian ding nak man lo. Tua leh van gik pen thu um mite in bang hun a suah hiam cih leh, gik a sak mahmah mateng uh amau puak uh ai. Ok, ci ne. Ya, no van gik khat ta, tutna ci khawng na pia uh leh. Khat ta maw ya, huampi mate. Ok, huampi pen. Ok, tua hi puak. Na zong puak, he, hih pen Satan in lunghimawhna suan ahi ve. Ok, ok, tua no khat lai uh. Dang khat, dang khat. Ok. Lunghimawhna suan e, hih in ah, bangci, a nasepna ah, tai thuak ahih ciangah tua zong. Tawi ding e, tawi ding e, khia lo ding. Ok, ok. Hih takah pen, a inn ah a ciahte a zin tawng sawn sawn ahih ciangah. Lunghimawh lo ta, ok, ok, a sa lo, sa lo ta. Ok, lam ka ni lai. Gik ta maw. Ok, hih tak khat in sut ve lai. Mawtaw ah bang ci hiam cih leh, a zi tonna teng ngaihsun sun ahih ciangah mawtaw ah bang hiam cih leh, mi ni maw, a meisan phet kha ticket ngah lai lai, ka lungkham lua tai, US ka tun zen zen hang. A gik hia? Hih lai, hih lai sut ve lai, hih lai lo, man lai lo, man lai lo. Hihte pen van gik suan na mai ciangah hong sut uh leh. Ok, ok. Ai, tua lai, tua lai. Ok, tua lai. Ok, a pua zo hia? Pua zo nawn lo ei ve. A pua zo lo ciang bang ci? Biakinn ah hong pai in ah, a mai a tai zo lai hia? Tai zo nawn lo ve. Tun en leu cin. He, a mai tai lo teng, a van gik puak tam teng hi lai ve. No, no. Van gik puak tam teng hi lai ve. Ci lo vai, ka mai a tai lo simin. Ka van gik kei puak ahi hi. Tua tak ciang amau bang ci hia, Pa, Tapa, Kha Siangtho te na, na suahsak uh leh Nipi ni. Ok, ok, na pua ding, pua ding e. Ok. Oh, ka lai sai. Hih pen, tu laitakah ei mite van gik suah dan ahi ve. Praise and worship sung Nipi ni khawng teh bek a suah ding dan a tuat. Ok. Tun van gik puak dan a hoih zaw le a suah dan a hoih zaw maw? Ok. Nong tek cio. Na koih kik na lam na, na na kik na len kik maw? Ok, ya. Tun suan kik ding maw? Tun suan kik ding in ah nang kiangah koih lo ding. Hong suan masaksak pen, ya. Pa, Tapa, Kha Siangtho, Jesu kiangah na koih pah ding. Lau khat lak. Hon pah pah, pah pah. Ok. Ok. A mi lai. Ok. A van a gik lai a? Gik nawn lo ei ve. Tuni in ah ka van gik, ka lungkham, si nuam mai na cih pen bang, na puak pen nang Jesu kiangah koih lo in a nang puan ahi ve. Ei mite pen bang hiam cih leh Nipi ni bek a van gik koih thei ding sa na hi lo. Na neih simsim a, ei, Topa nang khusuak ngau hi, ci pah dingin ah, tua kalsuan zia, den ciangin ah, an nek khit ciangah i si ding kalsuan zia nam thum tawh i kalsuan leh, hih teng khempeuh pen vangik pen ei sungah pua man lo ding ve. Inn lei vangik a la, US tung vangik a la, nau nei nang thu ngen, ka tate a bangci tam lungkham pua pahpah e. Tua teng tawh a buai ve hia guai. Tua ciah i thu bangah khempeuh pen ei a dingah vangik suak cih pen bang hiam i cih tak ciangah pen hih vangik ngah dan a siam nai lo suak ve maw. Tuni-in ah tua Topa kiangah bang hun ciangah kinga thei ta? A hun sima kinga thei. Amen. Na gente kai ciah na maitai lo na hang thei tang ciah. Bil piak sim ding sima nong tok tua hang thei tang. Ok. Lungdam ei, Topa na bang pen maw le. Dai le. Ei pen pah lian pawl i te sawm na di le lang lian man khawi kan nen maw. Ina siapa na pa na ne tung e dai zong maw bang ai zong.